Kok suara mendung lagi? Oh, ini susah tuh. Tembak nih. Saya nggak tembak. Oh, mati tuh. Kak, batunya kak. Jangan juga kelihatan. Woi, jangan lalu kelihatan. Ayo tidur. Ngawur rasane iki. Kurang. Ya. Kurang 5 menit. Kuwi ngapa kae? Tadi dilendem. Mbak Rani. Mbak Rani. Aduh, Kak. Ngawur rasane. Kak. Lagi gawe video. Lagi gawe video. Mana ande? Nang dapur. Tore. Enggak deh. Gila nih Aku rasane. burin. Cepetan. Telak kalah. Aja ngono le. Baca yang nyuci, yang Lima. Nong turu. Boleh ya? Takut. Boleh enggak? Nanti. Oi, jangan bikin debu. Kena mata. Mereka aku boring. Oh ya sih gak penting kok mama. Aku boring. Ayo lagi dulu. Razan iki. Apa? Mana nang bangsa Santara? Mau kalau nek yang kuatkan lewat nek. Ikut-ikutan tadi itu. Lah emang aku ngerti nih apa yang Ayah bilang jangan bikin debu, itu dibilangin. aku ngerti. Tak suruh berhenti loh ya. Enggak, Mbak Ita metu etan kena nang bakul soto aku ngono. Biasanya nang bawa tas nang bawa HP. Ini loh Kak kelihatan. Aku mau muter jadi nang judulku. Aku mau saya lecek nih, saya lecek nih, saya lecek nih jadi gini. Jangan tahu sambat. Wek. Santen. Ini ada wong no depan iku. Coba. Kakak ini mana? Kena baju rasanya. Baju-baju. Mbak Menu gajah. Apa? Sama lonceng. Ya toncengnya. Gratis semua. Sama rasanya sama laptop. Ya guys. Itu tuh ambulan tuh. Apanya? Iron.